أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يكفوسنا سبحانه وتعالى بركانتي كي ينقو جند سبحانه وتعالى بركانتي ونيرا الفيدا ضرما لمبا سنتنا لمبا هنكنتا لمبا إذنتا أحباب الرسول صلى الله عليه وسلم ذات الشيخ علي ديرون جند ميدا مرغانتا سلم aran ga aran fo ga aran bani ha، وخاصة إروان شين وني بكام بو يركو سني كانت محمد الأول علي ملافيل تي في يوتيوب. إن شاء الله wane mantikala fonjen diyan no kirga te bore si halir fo irwane mawdu awra jingaro hane kan nir fay kere irwane kayye so kirna te banda irne bore se irgo bore fonjendi irga ba bore ga azkar wana tayan astaghfirullah, salatu ala nabiyyi, la ilaha illallah, da dhikri kul kan to gon borse bormate irga ba irma samba irwane shekho awane fundoga adi مولانا فضيل الشيخ الدكتور أبو بكر كوجري. إن شاء الله هو يعني إرجع فنج إرجع بوري فنجان دي بوري ما ذكرته ne koy semaine fo irgo bore hangam yadi mono irga ba bore ma ذكرته da lakal kanai bore mi te da ihanana no manti matakam bor jere gate ni astaghfirullah bor wasi wasi bora mayo asiga to bora kamba yadi mono bore mo bore yandi lafdai woni kiyengoga allahumma salli astaghfirullah do nigama bor bobo iga sabegene astaghfirullah astaghfirullah wal matani ga kida to bor ma kokari ni mate da lafza hanno astaghfirullah astaghfirullah. Insha Allah woni man tikala fo jandi yanno ka irga te bore se hala bore irga foro bora modu man tikala sheikh wone kan irka irne bore ma addu'a ta se irga foro bore se a wone sirara dunguriyan diyam bon kanti irga sambu minti wayla sabaira yadi mono da irko ko do dir ko du lokaci jine irga kabe du hanka toto. مولانا فضل الشيخ الدكتور رضي الله عنه borno kan atun windi berira babo mantikala shekhu no shekhu bambatano kan amargu bayre hinka game ilm alhaqiqa da ilm sharia imeda mani margu shekh doktor mantikala borno kan ihai naru mai gangi bimana babo koy jaw nodin kanti shekh kocire radiyallahu anhu akoy jaw nodin kwanta gora kwara kan sigane kanta gora nazira wala labora kan bore ga bay kanta gora mantikala kwara no kan bore ko ga bayre ke nodin do tije bayango niga ma dimma mai mene bora gol kanta gora bawo kay niga mai ne koy jaw zaria niga mai mene jaw igor ga jaw kanta gora ngano maulana fadil sheikh koy jaw kanti sheikh kocire nodin no docteur ka dunya 1980 yadi mono docteur gonda jirgu banda ngano sheikh kocire radiyallahu anhu afu nodin kanta gora ayega bare ka fu Niger ka goro nodin kora kasene kocire docteur awane jaw ana te mana qur'ana ana qur'ana jaw da fikihi tire da dahaw tire da tasawuf tire wana yan ani jaw maido babo wana kambara babo do ingano ana wana yan jaw wodin bandano babo na samba ari banda kan agonda jiri wikindi hinza mana 1993 ngano babo na samba nodin Sheikh Abubakar Hasim Kyota do radiyallahu anhu ay ko nodin gadu ga ngai wana kyawo muwasala nizamiya wane mana yadi nga docteur amargu inga mo dudar gande kyawo nganda madarsa kyawo kai gane madarsa kyawo amargu nizamiya dudar ganda kyawo an dudar ganda kyawo te an qur'an kyawo babo kamera fikihu nahau sarfu yan hay wane yan da tasawufu imeda me kyawo anate babo kambera. Annabar ka aranga bay ko kira mantikala kwarono kan bayre ke kwarono kan tasawuf kwarono Niger ago kwaro bambata rakar iga bayre ke wandi. Naam, docteur 1993 ngalirne aka jota to kan nam kan babona samba akoy nodin Cheikh Jota do radiyallahu anhu imuduga muwasala ngai wane chawo nizamiya. Cheikh Jota madarsara ka signe mahad Cheikh Abubakar Hashim. Cheikh docteur te jiri hinka amma akwai da alfatarai nodi. Docteur te jiri hinka banda Cheikh Jota ana izinte ise ani samba nodi Mali kwara ka signe Segu nodi no ikoy kyaw idu berebe idu bak wodi badda ngano yega bare ka fu kwara kika kwara babo ni sambu akon ne ga kebe Segu se da iwone takarda ka yoy kale dunguriya diambo. Wodin banda ngano docteur ya koy nodi Libi ikoy kyaw kulliyatu da'wati al-islamiyya amma ka dai kan irko subhanahu wa ta'ala man kodoru amin ga kyaw kuban non zam lokacin agonda zangai kan ga gangi an goro nodi Libi kara. Wodin banda ngano aka za afun aka afun nodin zalibi aka Niger din ngano aka ga muwasala nodin jami'atul islamiyya sai nodin no afatanda licence. Wadin banda ingano docteur akoy nodin Nigeria labu la'alla jami'atul Sheikh Usman Dan Fodi wal binde jami'an Bayero akoy ga hayo nodin ga muwasala ingano chawno dirasatul ulya nodin no adu hayo kan signe shahada kan signe magister. Wadin banda no docteur yega bareka ayega koyga inga wana chaw muwasala nodin kwara kan signe Marrakesh jami'atul qadiyat kango nodin Maroc labora nodin no adu shahada kan signe doctora nanga bore kayanga nen ni may noy maru gate doctora to nango ka ko du docteur ko dinga won doctora no ya Marrakesh jami'at qadiyat no do docteur ko dingon doctora wara kay yango ne nyamay noy maru gate doctora nyamay ina bora maru gate doctora nyamay kamar ganna nyamay gonde jami'a ya kan go yango ga patana doctora no de to dunguriyan de ambon docteur kan ayaga bareka zanodin ka ayaga bareka docteur mantikala Borno kan awana hamma meda himma meda me ingaloti ce ko yar silam tarega docteur ka afro wazaira da raddai khawarij zamane bon da kitab da sunna hala docteur ga bangai tijaniya ai sibai borku wono kan ga san zarmaki ne kan ga ka ga igana kan ga kaga ya hare bore din gana ke dake har kan iga bore ne bore iga bore yan karabon ami fisi ke dake am ko gadi ay wona tiraira ayo kai mana bai amma ka tara amne ara mubara wan shefo ingana ya nangu filana lamba filana tir filana docteur ate Borno kan gani raddu da kitab da sunna agoy ya fagira alfa fo kai aga fun yodin Saudiya labu aga ka Niger da ka Niger asinda e kulka dai boray wane chafarandiyan asinda e kulka la boray gon bidiandiyan docteur na tire yan walla fa bon kan sigine الاحتفاء مشروعية الاحتفاء والاحتفال بمولد الرسول عليه الصلاة والسلام. ngana tira kan sigine الطريقة التجانية في ميزان الشريعة الإسلامية. Hala kan kuna dai ai si bai dai hala docteur sine yango banda hala alfago wa ga bare ka garar trebon docteur na tire hinko ne te alfago awan raddi yan bon amma siru hala on boray mamma alfaga yoje amma alhamdulillah. Songo ji wala mene haran jiro irgo made hakan gote wo kan doktor ci asaga me dame da irwan shekhai Sheikh Abubakar Saada Gensoyan, Sheikh Musa Mikaelian mantim kaset fogo na dinyan hala Sheikh Musa Mikael wal maino ira ka gone kan aga hawga to nan kan iga ce gana maka mani gasika. To alhamdulillah, wani mai da mai ka tabbati ko subhanahu wa ta'ala ma docteur yafa ama suji ko subhanahu wa ta'ala ma rawda yulwandi ama nurandi ko ma marganda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irga ke jar silama iga ima bobandi akara iga jirgone yarra ima bobandi akara iga jirgone ga insha Allah. Wone mantikala ayo dunguri ano kirnata mannan wato kan kinir goga amplification wodinte kan segre docteur ka irgo ga wa sai dangara kirna ta Maulana Sheikh Habib Marbil do to irna dan amplification wodira dunguri dem bon to woni ngano amplification wodira woda kam go hanto man tedin zaman nan porfone irma fasari ngase ay man du lokaci kan gorogate kande hun Quran kan irko ko to waynate inshallah irko sabu da woni go kan ana yake be lokaci woni amplification wodira wana yadi mono amplification o borbo go ne ago kay yadin no ay naga ino kan irgo ay go ga sole yattaga hala ne ko jine inshallah aga hayo ni me hawara mbo ko kan go amplification mo taba di kan me hawo jando bayan ko kula go e mila za me hawo manka Shaban handora ala ka to Shaban hando jirgi waran ka ta no wala kala ka to me hawo jirgi woy kindi hakko to hula agogo ay goga a control gadi wo kayan ay dan hala igo ko wali sikku wadi banana ne ay ga ga ko ne inshallah da ko ba ay ga ta amplification kan borgo ni ya borma ta amplification be dole kadai dabor ko kai ga sogo yante aga inshallah mo hino da amplification mo fatta kula ga fatta no firi manti sadi ne wat marka gono kan kadai kiridi songo inshallah da fatta aka fatta no firi kam ni gonda kiridi sinda kiridi kula abu ko mi ga aksene gomne go etera to inshallah tira wona yan irne alfaga kanti Maulana Sheikh al-Docteur ani walla fi alfaga wo kinira alfaga wona radiyam bon amma alfaga mankatu docteur mantikala borno kan awane himma meda mengaloti da'wa ko islam trega da khawariji ga raddiyan da difa anun ummat al-islamiyya daga difa'u te ga funa islam tare wala al'umma ga yadi mono o sankufa bine sufiye docteur akawtu inga wala koyo se Shawwal hando awon girbi hinzata manna jiro kanga wafu konda anasara hando gonde jirbi cindugo anasara do guwanta gonde jirbi cindugo 2021 ko subhanahu wa ta'ala ba fasi amma soji annabi alfarmara inshallah da irko ba irge yege bare ka da tuwa to to.